Genesis, pennod 4 ac adnod 5 fydd adnod ein testun y bore yma. Edrychodd yr arglwydd yn ffafriol ar Abel a'i offrwm, ond nid felly ar Cain a'i offrwm. Edrychodd yr arglwydd yn ffafriol ar Abel a'i offrwm, ond nid felly ar Cain a'i offrwm. Dau frawd. Nid dyma'r unig dau frawd i ni'n dod ar ei traws ar dudalennau'r Beibl. Mae'r Beibl yn rhoi sylw i fwy nag un par o frodyr. Chydig o benodau ar ôl hyn, ni'n mynd i ddod ar draws doi frawd arall, sef Esau a Jacob. Os ydym mynd mlaen i'r Testament Newydd, ni'n cael yr arglwydd Iesu Grist yn sôn am ddau frawd mewn mwy nag un oedd amhegion, ond ni. Pam y sylw yma at ddau frawd yn y Beibl? Wel, mwyn dangos y gwahaniaeth sylfaenol sydd yn gallu bod rhwng pobl sydd yn debyg i'w gilydd. Mae'r Beibl am ddangos fod pobl yn gallu fod yn debyg iawn i'w gilydd. Dau frawd. Chi ddim yn gallu cael lot fwy agos na dau frawd. Bod chi'n cael pobl sydd yn debyg iawn i'w gilydd, fe all fod gwahaniaeth mawr rhyngddyn nhw. Mae dau frawd, fel fi'n dweud, yn gallu fod yn debyg. Maen nhw fel arfer yn debyg. Ydyn nhw weithiau o ran pryd a gwedd. Mae dau frawd yn debyg. Yn sicr o ran cefndir, fe fydd dau frawd yn debyg. Background, magwriaeth, upbringing, mae dau frawd yn debyg. Debyg o rannu cynefin, location, environment. Ac eto, fe all fod na wahaniaeth sylfaenol. Hynny yw wahaniaeth ysbrydol rhwng dau frawd. Hynny yw, mae ffordd mae Duw yn edrych arnyn nhw yn wahanol iawn. Mae yna wrthgyferbyniad. There's a contrast rhwng y ddau. Jacob ac Esau, enghraifft. Mae Duw yn dweud Jacob ac Erais, ac Esau ac Aseais. Dim rhaid ni ofni'r gair cysau fyna, Duw ddim yn cysau fel i ni'n cysau. Ond mae'n golygu fod Duw wedi caru Jacob, ond oedd Duw ddim wedi caru Esau yn yr un ffordd ac oedd wedi caru Jacob. Doi frawd, ond gwahaniaeth mawr, syfrdanol, sylfaenol, rhyngddyn nhw. Yn y damhegion, o'n ni wedi crybwyll gan Iesu Grist. Mae yna wahaniaeth rhwng y ddau frawd. Dameg y mab a fradlon, dameg y ddau frawd arall. Maen nhw'n debyg, ond mae yna wahaniaeth syfrdanol rhyngddyn nhw. Ac mae'n wir yma yn dydy yn y bennod hon. Mae'n wir am Cain ac Abel. Dau frawd, tebyg, ond mae yna wahaniaeth sylfaenol
fundamental rhyngddyn nhw, y ddoi hyn. Gall bobl fod yn debyg, rannu pethau cyffredin, ond mae yna wahaniaeth mawr rhyngddyn nhw yn y cwrdd y bore yma. Mae gyda ni frodyr, mae gyda ni frodyr a chwiorydd, mae gyda ni wir a gwragedd, mae gyda ni mamau a phlant yn y cwrdd, mae gyda ni ffrindiau yn y cwrdd y bore yma. Pethau'n gyffredin rhyngddyn ni, ond eto, fe all fod gwahaniaeth mawr, syfrdanol, sylfaenol, yn ein gwahanu ni. Fel gyda'r ddau hyn. Mae'r testun yn dweud wrthyn ni fod Duw wedi edrych yn ffafriol ar Abel ac ar ei aberth e, ond heb edrych yn ffafriol ar Cain na'i aberth Ef. Looked with favour on Abel, but not on Cain. Derbyn offrwm un, ond heb dderbyn offrwm y llall. Nawr, dyn ni ddim yn gwybod sut roedd Duw wedi amlygu hyn, sut roedd e wedi dangos y ffaith fod e wedi derbyn offrwm Abel. Mae rai yn dweud, falle roedd tân wedi dod o'r nefoedd a llosgi aberth Abel, ond nid Cain. Ni ddim yn gwybod. Ond ni yn gwybod hyn, fod un yn anghymeradwy, unacceptable, oedd y llall yn gymeradwy. Oedd Duw yn ddig gyda Cain. God was angry with Cain because of his offering. Heb dderbyn, roedd e ddim yn blest gyda ni. Ond roedd e'n blest gyda'r Abel. Ac roedd y ddau'n gwybod. Mae hwnna'n glir yn nhw. Oedd Cain yn gwybod. Oedd Cain yn gwybod bod Duw ddim yn ei dderbyn e. Falle ni yma bore yma. A mae Duw yn ein derbyn ni, a'n hoffrw. Ond falle ni yma bore yma. Ond Duw ddim yn ein derbyn ni. Falle hyd yn oed ni'n gwybod y bore yma. Falle ni'n gwybod yn ein calon. Bod Duw ddim wedi'n derbyn ni. Eto, na'n hoffrwm ni. Wel, y cwestiwn ni moyn edrych arno fe yw hyn. Pam? Pam? Pam mae Duw yn derbyn offrwm Abel, ond nid un Cain? Dwi'n siŵr bod hwnna'n gwestiwn sydd wedi dod at ni. Gwestiwn da i ni ystyried. A dyna bydd ein thema ni y bore yma. Pam mae Duw yn edrych ar rai a rhoi ffafr? Ond gyda'r eraill, Duw e ddim. Dau ben sydd gyda ni felly, y bore yma. Two headings, two aspects. Yn gyntaf, gan ni edrych ar beth sydd ddim yn sicrhau ffafr Duw. A wedyn, gan ni edrych ar beth sydd yn sicrhau ffafr Duw. Gan ni fynd at y peth cyntaf felly. Pethau sydd ddim yn sicrhau ffafr Duw. Things that don't guarantee or secure God's favour. Roedd Cain ac Abel yn rannu rai pethau yn gyffredin. Fel ni wedi dweud, dau frawd o'n nhw. Beth oedd y pethau hyn?
Ond I bod nhw'n rannu nhw, doedden nhw ddim yn sicrhau ffafr Duw iddyn nhw. Wel, y peth cyntaf I ddweud yw hyn. Roedden nhw illtau yn dod o deulu diwiol. Adda ac Efa oedd I rieni nhw. Nawr, os ni'n mynd nôl, I ni'n gwybod fod Adda ac Efa wedi cwympo. Fi o'n i'n edrych ar hynny rai wythnosau yn ôl. Ond I ni'n credu, o beth ni'n darllen, fod Duw wedi maddau I Adda ac I Efa am I pechod nhw. Mae'n y resymau pam ni'n dweud hynny. Ni'n credu fod Adda, bod wedi cwympo, ac Efa, bod nhw yn y nefoedd. Bod Duw wedi maddau iddyn nhw. Pam dweud hynny? Wel, mae cwbl o clues gyda ni yn y penod 3 am hynny. Ar ôl I Dduw dod a roi yr addewid, y bydde rhywun yn dod, had, fe gredodd Adda hynny. Ac fe galwodd I wraig yn Efa. Beth sy'n special am hynny byddwch chi'n dweud? Wel, oherwydd ystyr Efa yw mam pob un byw. Wel, doedd hi ddim wedi cael plant eto, ond roedd Adda yn credu addewid Duw bod rhywun yn mynd I ddod. Ac felly mae'n galw Efa yn fam pob un byw. Yn fwy na hynny, fe chi'n cofio fod Duw wedi darparu peisiau crwyn iddyn nhw I wisgo. Ac ni'n gweld bod mwy na jyst rhyw symbol yn hynny. Fod Duw wedi darparu ar gyfer Adda ac Efa. Wedyn mae'r ffordd mae Efa yn galw Cain. Enw Cain, yr ystyr Cain yw dygais ŵr. A mae'r esbonwyr yn dweud fod hynny fel petai yn cyfeirio at fod Efa yn hefyd yn dal yn addewid Duw, fod yna rhywun yn mynd I ddod oddi wrthi hi. Ac roedd Efa falle'n meddwl mai Cain oedd y person hyn, roedd hi'n wrong, ond o leia oedd hi'n credu gair Duw. Ond fod Adda ac Efa yn credu, dyma'r pwynt sy'n gen I, fod Adda ac Efa yn credu, nid edrychodd Duw yn ffafriol ar Cain, rieni diwio, godly parents, ond Cain, na, doedd ddim yn credu. Doedd ddim wedi cael ffafr. Nawr, ni'n credu fod Duw a diddordeb mewn teuluoedd. Mae Duw yn gweithio mewn teuluoedd. Mae'n achub teuluoedd. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi, tydi ath deulu. Mae Duw a diddordeb mewn achub teuluoedd. Dyma un o'r resymau pam ni'n bedyddio ein plant ni. Oherwydd ni'n credu fod addewid arbennig gan Dduw i'n plant ni hefyd. Ond mae yna rhywbeth fan hyn. Does dim garanti. Dyw Duw ddim wedi glymu wrth unrhyw beth. God is not tied. God is not bound to save the children of godly parents. Does dim rhaid iddo fe. Roedd Efa yn meddwl efallai mai Cain yw'r un. Ond roedd hi'n anghywir. Daeth dim bendith trwy Cain. Ni ddim yn gallu cymryd yn ganiataol fod Duw yn mynd I weithio yn ein plant ni os y'n ni'n Gristnogion. Fe all unrhyw riant sydd yn Gristion cael Cain
Mae'n ddifrifol hyn, yn dydi e, i ni. Ac ni'n gallu troi y peth y ffordd arall. Ac mae'n bwysicach i ni, efallai. Os i ni wedi ein magu mewn teuluoedd Cristnogol, dydy hwnna ddim yn garanti i ni ein bod ni yn mynd i cael ein derbyn gan Dduw. Ni ddim yn gallu dibynnu ar hynny. Ni ddim yn gallu dibynnu ar ddiwioldeb ein rhieni ni. Felly, diwmagwriaeth, our upbringing, dydy hwnna ddim yn sicrhau ffafr Duw. Mae'n fendith mawr, mae'n dda iawn i gael eich magu mewn teulu Cristnogol, ond dydy e ddim yn garanti, dydy e ddim yn sicrhau bod chi'n mynd i gael ffafr Duw. Yn yr un ffordd, mae cael ei magu mewn capeli da, eglwysi da, ddim yn garanti i ni o ffafr Duw. Ti'n gwybod ffrindiau yma, yna sio beth a eglwysi da, a mae yna sio beth a eglwysi gwael. Bydde pobl ddim yn hoffi bod ni'n dweud hynny, ond mae sio beth. Mae yna rai eglwysi sydd ddim yn ddim yn sicrhau ffafr Duw. Religious practices or customs. Dyn nhw ddim yn sicrhau ffafr Duw. Fe ddaeth Cain gyda'i offrwm, da iawn. Oedd yna beth da. Roedd eisiau fod wedi gweld hwnna gyda Addag Efa. Fe ddaeth Cain a'i offrwm e. Fe ddaeth Abel gyda'i offrwm e. Ond oedd Duw wedi gwrthod Cain. Ond derbyn Abel. Dy arferion crefyddol, mor ddain, ddim yn garanti, ddim yn sicrhau ffafr Duw. Dyw hynny ddim yn mynd i sicrhau ein bod ni'n mynd i'r nefoedd. Just gwneud pethau crefyddol. Mae gwneud pethau crefyddol yn dda, mae mynd i'r cwrdd yn dda, mae canu yn dda, mae gweddio yn dda, ond dydyn nhw ddim yn sicrhau ffafr Duw. Eto, mae yna wirionedd sobor fan hyn. Ni'n edrych ar pethau difrifol yma yn di ni. Pethau difrifol ddyle ein sobri ni. A ni gyd fan hyn. I ni gyd fan hyn, y bore yma. Yn dod ac yn dod yn reolaidd. Gyda'n hoffrwm ni. Gyda'n harferion crefyddol ni. A da yw hynny. Da iawn yw hynny. Ni wedi cael y pethau yma o ein magwriaeth ac o'r gorffennol ac i ni'n ymhyfrydu yn hynny. Ond dyn nhw ddim yn sicrhau bod ffafr Duw arno ni y bore yma. Dyw ddim yn arwydd fod Duw yn ein bywyd ni. Dyna'r pwynt. Fe ddaeth Cain a'i offrwm, ond dim ffafr. Dim gras, dim bendith, dim achubiaeth. Ac felly, dyw arferion crefyddol ddim yn sicrhau ffafr Duw. Gan ni symud ymlaen. Gan ni fod yn fwy positif am weddill y neges yma. Sut ma felly? Dyma'r peth bwysig, yn dyfe? Sut ma meddiannu ffafr Duw? Sut allan ni wneud yn siŵr? Dyma beth ni gyd moyn, dyfe? Mae'n gobeithio bod ni gyd moyn, a gyd a diddordeb yn y cwestiwn yma o bore yma. Wi moyn bod fel Abel. Oes ddim moyn bod fel Cain. Wi moyn sicrhau fod Duw yn edrych arnau'n ffafriol. Wi moyn gwybod bod Duw wedi'n erbyn ni. Wi moyn gwybod bod fy arferion crefyddol i ddim yn wastraff. Bod fy magwriaeth i ddim yn wastraff. So beth allwn ni ddysgu o'r adnodau hyn? Ni wedi gweld beth sydd ddim yn sicrhau? Wel, beth sydd yn de? Beth oedd y gwahaniaeth? Beth oedd y gwahaniaeth mawr rhwng Abel a Chain? 3 pheth i ni'n nodi fan hyn.
Y peth cyntaf, mae'n rhaid I ni ddod at Dduw trwy'r ffordd penodedig. Beth ddweud hwnna'n Saesneg? We must come to God through the appointed way, through the appointed means. Trwy'r ffordd mae Duw wedi dewis. Mae'n rhaid I ni. Os I ni moyn ffafr Duw, mae falle fod yn y testyn, beth dath Abel, dath e oen, dath e anifel, anifel. Nawr, tybed, mae'n rhaid I fod yn ofalus, ond a oedd Abel yn dod oherwydd roedd I dad a'i fam wedi dweud wrtho fe, mae'n rhaid ti dywall gwad. You've got to shed blood. Ac Cain ddim. Cain jyst yn dod a'i offrwm Oedd Adda ac Eva yn gwybod hynny. Oedd Cain ac Abel. Ni ddim yn gallu bod yn siŵr. Ni'n gwybod nes ymlaen. Ni'n gwybod, wel, o'n i'n edrych ar wythnos diwetha, Abraham, oedd e'n gwybod. Yr hwrdd oedd wedi cael ei dda. Mae'n rhaid aberthu'r hwrdd. Nes ymlaen ymhellach, hyd yn oed fwy clir, Moses. Oedd Moses ar Israel yn gwybod. Heb ollwng gwaed, nid oes maddeuant pechodau. Without the shedding of blood, there is no remission of sin. You must come with a blood offering. Now, a oedd Abel yn gwybod hynny, a Cain yn gwybod hynny. Ni ddim yn gallu fod yn hollol siŵr. Ni ddim yn gallu fod yn hollol bendant. Ond I ni yn gwybod hynny. Alright, os yw'n amheus am ni'n a Cain ag Abel, mae'n bendant yn wir gyda ni. Rydyn ni'n gwybod bod yna ffordd pendant I ddod at Dduw. Mae Duw yn dweud yn ei air yn digon clir, dim ond un ffordd sydd I ddod at Dduw. Mae rhaid I chi ddod at y ffordd yna. Mae fi yw'r ffordd ar wirionedd ar bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Mae rhaid I ni ddod at Dduw trwy Iesu Grist, trwy'r oen a berthwyd. Wele oen Duw yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechod y byd. Mae rhaid chi ddod ffordd yna. Does dim ffordd arall I chi ddod at Dduw. Mae rhaid I chi ddod at Iesu Grist. Yn yr unig ffordd I chi'n gallu dod. Chi'n gweld roedd Cain yn meddwl bod e'n gwybod yn well. Mae lot o bobl dyddiau yn meddwl bod e'n gwybod yn well. O, os dim rhaid, na, I can do it my way. Yna fe, Frank Sinatra, I'll do it my way. My way. Lot o bobl, hyd yn oed mewn capeli. I'll go my way. No. Mae rhaid chi mynd ffordd Duw. Mae Duw yn dweud trwy fabe. Na'r unig ffordd. I ni gallu mynd at Dduw trwy gredu yn yr aberth a roed ar Galfaria. Na'r unig ffordd I chi'n gallu mynd at Dduw. Yr unig obaith I ni fynd i'r nefoedd yw trwy gredu bod Iesu Grist wedi marw yn fy lle I ar y groes. Dyna ni. So mae rhaid I ni fynd trwy'r ffordd penodedig, the appointed way. Yn ail, mae'n rhaid I ni ddod gyda'n holl berson. Holl berson. Fel person cyfan. Nawr, ni'n ar dir mwy saff fan hyn yn adnod ein testyn. Sylwch ar y geiriau. Roedd Duw yn derbyn offrwm Abel, oherwydd roedd Duw eisoes wedi derbyn Abel. Yn ni'n gweld hynny? Mwyn I Dduw dderbyn offrwm person, mae'n rhaid iddo fe dderbyn cyntaf y person. Mae'n rhaid iddo fe dderbyn y person. Roedd Abel wedi cael ei wneud yn iawn cyntaf. Roedd Abel mewn perthynas cywir gyda Duw. Dyna pam roedd Duw yn gallu rhoi ffafod iddo fe, oherwydd roedd e mewn gyda ge. Ond roedd Cain ddim. Roedd Cain ddim mewn perthynas cywir gyda Duw, ac felly roedd Duw yn gwrthod I offrwm. Ni fi'n gwybod hyn, oherwydd roedd Cain yn ddyn drwg. Mae Ioan yn dweud wrthyn ni, 1 John 3 and verse 12, nid fel Cain, yr hwn oedd o'r drwg a laddodd ei frawd. A pham y lladdodd e o blegyd bod ei weithredoedd ef yn ddrwg ar eiddo ei frawd yn
dda. Roedd Cain yn ddrwg, roedd ei galon yn ddrwg. Felly roedd Duw ddim yn mynd i edrych ar ei offrwm. Ffrindiau, mwyn sicrhau ffafor Duw, mae'n rhaid i ni fod yn iawn gyntaf. Duw ddim yn ei edrych ar ein gweddiau, Duw ddim yn ei dderbyn ein beth bynnag ni'n rhoi, ond i bai bod ni'n iawn. Ni ein hunain. Duw ddim yn ei wrando ar ein gweddiau ni, nes bod ni'n iawn. A wedyn bydd yn derbyn ein gweddiau. Ydych chi y bore yma, ffrindiau? Gai ofyn i chi gyda parch a chwrteisi, ond gyda yr holl eglurder sydd gen i. Ydych chi'n iawn y bore yma? Ydych chi yma gyda'ch addoliad? Ond ych chi yn yr addoliad hefyd? Dyw ddim jyst chi yn dod â'ch addoliad, ond ych chi'n rhan o'r addoliad. Chi'n rhoi eich hunan. Chi yn y peth. Chi ddim jyst yn canu ac yn detached o'ch canu. Chi yn y canu. Chi ddim yn dod â'ch gweddiau, am eich gweddiau fel ar wahân i chi. Chi yn eich gweddi. Chi yw e. Fel oedd Abel yn rhoi ei hunan mewn addoliad. Chi'n gweld ni'n gallu fod yn euog yn ni o hyn. Ni'n dod â'n haddoliad. We come with our worship, but our hearts are far away. Dyn ni ddim yn yr addoliad. Mae'n calon i rhywle arall. Mae'n calon i yn y tŷ o hyd. Mae'n calon i yn y gwely o hyd. Mae'n calon i yn Facebook. Dyn ni ddim yn yr addoliad. We're not here. Dwi ddim yn ei dderbyn ni wedyn ydy, dwi ddim yn ei edrych arno ni mewn ffafor. Y bobl hyn, meddi Iesu Grist, yn dyfynnu Eseia am y Phariseaid. Y bobl hyn sydd yn fy anrhyderu a'i gwefusau. Mae'n dweud pethau iawn. Mae'n dweud pethau da iawn. Maen nhw'n anrhyderu fi a'i gwefusau. Ond i calon sydd bell o ddiwrthau. Ni fel yna bore yma. Os rhywun fel yna bore yma. Chi'n anrhyderu a'ch gwefus. Ond yw'ch calon yma. Drydydd. Mae'n rhaid i ni ddod ar hyd y ffordd mae Duw wedi penderfynu. Mae'n rhaid i ni ddod a'n holl berson. Ond yn olaf, mae'n rhaid i ni ddod mewn ffydd. We must come in faith. Hynny yw mewn ymddiriadaeth. Gan ddibynnu, gan bwyso. Ni'n gwybod hyn yn dyn ni oherwydd eto, mae'r Testament Newydd yn dweud wrthyn ni. Beth oedd y gwahaniaeth mawr rhwng y ddau frawd? Wel hyn, ffydd. Hebrews 11 and verse 4. Trwy ffydd yr offrymodd Abel i Dduw ragorach na Chain, trwy ffydd. Heb ffydd, mae'n amhosib ryngu bodd Duw. Without faith, it's impossible. Mae'n rhaid i chi gael ffydd. Mae'n rhaid i chi gredu. Chi'n gweld gyda policy. I've been to chapel. Dim fel yna oedd e gyda Abel. Dim cysio gyda Cain. Dim chwilio. Dim disgwyl. Dim pwyso. Dim angen gyda Cain. No need. Oedd Abel yn dod. Yn gwybod i angen e. Fe wedys i bod Cain yn ddrwg. Oedd Abel yn ddrwg. Pidwch chi'n meddwl bod Abel yn dyn perffaith. Pidwch chi'n meddwl, neb i feddwl fel hyn, bod Duw yn edrych ar Abel oherwydd bod Abel yn dyn da. Na. I ni gyd yn bechydyd, i ni gyd yn ddrwg. Ond roedd Abel yn gwybod. Gwybod ni. Ond roedd e'n pwyso ar Dduw. Dyma'r unig ffordd i chi cael derbyniad. Pwyso ar beth mae Duw yn dweud. Gofyn am fyddeiant.
Oedd yn meddwl oedd Cain beth wedi gofyn am fyddaiant. Ond oedd Abel yn dod yn gofyn am fyddaiant. Felly, cyn i fi ddod i ben, ffrindiau, rai cwestiynau i ni. Sut ddech chi'r cwrdd y bore yma? Ddech chi fel Cain? Ydych chi'n mynd o yma fel Cain? Neu ddech chi fel Abel? Ac yn mynd o yma fel Abel. Mae Duw yn edrych yn ffafrio arnoch chi. Wedi derbyn eich obrwm. Nid achos bod chi'n dda, ond achos i chi wedi derbyn beth yn mynd ar pari ar eich cyfer chi yn ei fab e, Iesu Grist. Gai orffen trwy ddyfynu o Luc 18 geiriau cyfarwydd o wefusau'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n rhoi dameg i ni, nid am dau fab, ond am dau ddyn. Gallen nhw fod yn ddau fab, dau frawd. Gallen nhw fod, ond dau ddyn, medd Iesu Grist. Dau wr a aeth i fyny'r deml i weddio. Un yn Pharisëad a'r llall yn Byblican. Y Pharisëad o'i sefyll a weddiodd rhyngddo ef ei hun fel hyn, o Dduw yr wyf yn diolch i ti, nad wyf fi fel y mae dynion eraill yn drawsion, yn anghyfiawn yn odinebwyr, neu fel y publican hwn chwaith. Yr wyf yn prydio ddwywaith yn ystod yr wythnos, yr wyf yn dygymu cymaint oll ag afedda, gallen ni adio, yr wyf fi fel Cain. A'r publican, gan sefyll o hirbell, ei fynnau gymaint a chodiau o ddygon tua'r nef, aeth yr efe a gurodd ei ddwyfron, gan ddweud, o Dduw, byd drigarog, wrthyf bechadur. Dyweda fi chwi, Iesu Grist, aeth hwn i weired yw di wedi ei gyfiawnhau fel Abel, yn fwy na'r llall, gan nes pob un yn sydd yn ei ddyrchafu ei hun, a ostynir, a phob un yn sydd yn ei ostwng ei hun, a ddyrchefydd.